Bible study nei ni in ah. A Lai Siangtho mah kong tawi kei leh kigalmuh zo tak lo hi mah pen. Myanmar bul leng la tangval lai cia maw, kilawm nai sam lo. Ai leh Lai Siangtho hi Elijah maw, Elijah i ci zong maw tawh, i cih theih bangbang ci mai ni. Elijah kilaktohna, van kahtohna, in hih sungah bangteng maw, ei hong gen hiam cih Lai Siangtho maw, simkhawm ni maw, ei lai-ah. A neu 12 ciang bek hi ei. Simkhawm ni a. Mu zo ia. Maw. Topa in pingpei-in vantungah Elijah a lak ding lai-in Elijah le Elisha-te Gilgal panin inn zuanin lamkal a om ahi uh hi. Elijah in Elisha kiangah, "Hih lai-ah khawl in, kong thum hi. Bang hiam cih leh Topa in Bethel ciang dong kei hong sawl hi," a ci hi. Ahi hangin Elisha in, "Topa nungta a, nang mahmah na nuntak mah bangin nang kong nusia ngei kei ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Bethel dongah paisuak uh hi. Tua ciangin Bethel ah a om kamsang honkhat in Elisha kiangah hong pai-in ama kiangah, "Topa in tuni-in nangma kiang panin na topa a lakkhiat ding na thei hiam?" a ci uh hi. "Hi hi, ka thei hi, bangmah gen nawn kei un," a ci hi. Tua ciangin Elijah in Elisha kiangah, "Elisha aw, hih lai-ah khawl in, kong thum hi. Bang hiam cih leh Topa in Jericho ah kei hong sawl hi," a ci hi. Ahi hangin, "Pa nungta a, nang mahmah na nuntak mah bangin nang kong nusia ngei kei ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Jericho ah amaute tung uh hi. Jericho ah a om kamsang honkhat in Elisha hong naihin ama kiangah, "Topa in tuni-in nangma kiang panin na topa a lakkhiat ding na thei hiam?" a ci uh hi. Tua ciangin amah in dawngin, "Hi hi, ka thei hi, bangmah gen nawn kei un," a ci hi. Tua ciangin Elijah in ama kiangah, "Hih lai-ah khawl in, kong thum hi. Bang hiam cih leh Topa in Jordan ah kei hong sawl hi," a ci hi. Ahi hangin amah in, "Topa nungta a, nang mahmah na nuntak mah bangin nang kong nusia ngei kei ding hi," a ci hi. Hih ciangin amaute a nih un pai lai uh hi. Inn zong zui uh a, amaute gel Jordan gei-ah a din laitakun a kiang panun a gamla simah kamsangte a ding uh hi. Tua ciangin Elijah in a puantualpi suahin zial a, tua tawh a tui sat hi. Leikeu tungah amaute gel a pai theih matengun a pang khat le a pang khatah a tui kikhen hi. Amaute a galkah khit uh ciangin Elijah in Elisha kiangah, "Nang kiang panin kei hong kilakkhiat ma-in nang a dingin kong hihsak ding na deih hong gen in," a ci hi. Tua ciangin Elisha in, "Kong thum hi, kha thu ah na vangliatna a zah nih hong luahsak in," a ci hi. Tua ciangin amah in, "A haksa na khat nong ngen hi, Ahi zongin nangma kiang panin kei hong kilak laitakin kei nong muh leh nang adingin tua thu hong piang ding hi. Ahi hangin kei nong muh kei leh tua bangin hong piang lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute a pai kawma a kiho laitakun meileng khat le meisakolte in amaute nih a khen hi. Tua ciangin vantungah Elijah pingpei in paito hi. Tua ciangin Elisha in tua mu-in amah kiko a, Ka pa, ka pa, Israel mite a hupipa nang pai ta maw? a ci hi. Tua ciangin amah in Elijah mu nawn lo hi. Tua ciangin Elisha in a dah manin a puan balkekin phel nih a suak hi. 12na, a tangthu i za ngei a, za ngei maw? Tun za ngei bek hi nawn lo, sim ngei hi ta hi ve. Pawlkhat in sim ngei lo ding hi bang maw? Siangtaka ke leng a sim ngei lo hon khat om ni ve. In slide 1 ah pai ni maw, slide masa pen ah. In tun hih ka sansak teng a en suksuk ni ei. A thu pen kinai mahmah hi ve. Hih in ah, hih Elijah i ci zong maw, tawh Elijah, Mikangte i cih dan zui pong phot leng ei maw, USA tung hite Elijah maw. In ah, hih Elijah pen Pasian in ah a laktoh ding teh koi lai mun pan a hong kipan uh hiam cih leh Gilgal, hih khuate a a tottot pen thu nei citciat ahi ve. A masa Gilgal ah Pasian tawh ci, Elisha tawh hong na kiton uh ahi ve maw. Gilgal in ah bang thu hong gen hiam cih leh, i paisuak man ah, hih sunga Gilgal tawh, Bethel tawh, Jericho tawh, Jordan tawh, tua sung tengah Elisha i thu en leng, tua sung tengah Pasian nasem a kilehle hi ve. Elisha a thu sim leng maw, Kumpite nihna a lian 2 pan hong kipanin a langphial bang huam ahi ve, Elisha i maw. I Lai Siangtho sungah sim leng. Hin, hih Gilgal pen Joshua in ah Egypt pana Israel mite, mete, Mosi in ah a sihsat khit tak cianga gal a kahpihna in ah, Jordan gal a kahpihna, tua lai munah Gilgal. Gilgal a va tung ci nei maw. Gilgal ah vun ki-atna om. Aina, hih vun ki-atna in ah bang thu hong gen hiam cih leh, taksa thu mete, taksa a haksatna ahi zong, mawhna ahi zong, hoih lohna ahi zong maw, tua teng khempeuh nilkhia ding. Egypt a a hoih lohna, a thuakna ahi zong maw, tawh midangte i pasian a biakna ahi zong, tua teng nusia dingin ah a thak a kipat kikna. Kha gam mete, kha thu bangah gen leng hih kha gamah nuntakna kipat thak kikna. Hih Gilgal a tun uh takteh, vun a ki-at khit uh takteh bang thu hong om hiam cih leh, nuntakna kipan thak, tua lai mun pana manna moh ne nawn lo. Aina, manna ne nawn lo, bang hong ne, Kanaan pana a piang an le tuite nekna, anteh theipuam nekna hong kipan. Kum khat a bel lo kho pah nai lo maw. A damdam a, a kik takteh amau khawhsa hong ne mete, nuntakna a kipat thakna, a luite nusia tua hong gen hi cih maw tawh. Tate, Bethel maw, Mikangte Bethel mah ci zel in, en Bethel ahi ve maw hin. Ahi kammal nih pana Beth, BETH, Beth maw hin. House, inn a cihna, El, Pasian inn. EL pen mete Pasian inn a cihna hi na. Hih pen koi sung munah mu hiam cih leh, Jacob in ah a upa i mete, a gamluah za a khem khit takteh tai ahi na, va tai in ah, Hih Bethel mun a tun takteh tua lai munah vantungmi tawh va kimu. Mete, hin a mang pana vantungmi a kahto le a tuaksuk mu. Hin tua sung munah amah a mawhna zong a tampi om mah ta se leh tua lai munah sih nading pana a lauhna pana daihna ngah hi ci. Aina Pasian tawh omkhawm, Pasian i innah omkhawm ahihna tua ong lak ai ve. Hin dena i cih i sung munah a lampaina teng en leng dena nuntakna kipan thak ai ve. Gilgal pan nuntakna kipan thak inah tua mun pan inah Pasian innah om to inah Pasian innah om i mawhna, a mawhna zong na phawk lo, na sun man kha lo dei ve maw, Jacob in maw, na sun man kha lo ding. Ahi zong tua teng khempeuh Pasian inah daihna na pia mete, mawhmaina na pia. Tua teng a ong kitheisak ci nei maw, a ong phawksak i sungah. Tuate a neu thumna en leng denah kamsang hon khat, kamsang hon khat in zui luailuai den ai ve. In Elijah maw, kamsang hon khat in a lut dente, Elisha zong kamsang hon khat man hong zui luailuai dei ve. I sung munah leng kamsang hon khat ci ei cianga Bethel pana zui bangzah pha ding hiam kithei lo. I sung munah i et takteh Elijah pen kamsangte lakah kamsang makai maw, kamsang makai ahihna maw tua a ong kilang ci ni ei maw. In paisuk zalzal ni, i hun tam lo ding aite maw. Hinah Jericho, Jericho leuleu tak cianga bang om hiam cihleh dena i gente gel khit tak ciang Jericho i cih pen Kanaan gam a lut khit uh takteh Pasian in, aw hi, note kong ciam leitang hi a ci, free a na pia sam lo in gal na sim mete, gal masa penpen simna mun Jericho. Hin a galte, ahi zong i sung munah i et takteh Joshua le Israel mite in gal na sim inah amau sepna na kihel lo ei maw. In i theihna bang hi a, deihtak va awng ai ve mete, hi Jericho kulhpi va kimkot mete, va kimkot inah tua sung munah galzawhna pen Pasian inah a na piakna. Bangbang ahi zong dena mawhna ahi zong, a sepna ahi zong mete, tuate bangteng hi nawn kei, Pasian inah ahi sung munah gualzawhna, gal om mah taleh maw, tua galte pen hong gualzawhpih a Pasian ahihna hong phawksak tuak ciat khat. Tuate hi Jericho i a thu pen bang kigen citciat hiam cihleh, Jericho kulhpi a kicip khit takteh Joshua inah a thu khat hong gen ahi ve. In samsiatna khat hi Jericho tungah hong gen ahi ve. Hi Jericho kulhpi ahi zong Jericho khuapi a lamkik peuhmah, foundation, khuapi lam nadinga maw, foundation a bawl peuhmah inah a tapa masa i a luang tawh lam ding hi ci. A kulhpi a ciang kik peuhmah inah a taneu pen i nuntakna tawh a pia ding hi maw, tua tawh a kulhpi ciang kik ding hi ci. Hih samsiatna a pianna, i galte omna, tua lai munah hih Jericho i dena i cih mahmah tua teng khempeuh ei i sep le ei i hihzawhna hi lo inah Pasian inah Jericho, Joshua te le, Joshua le Israel te a lakpih dan bang sep kul lua, Pasian inah tua teng khempeuh a na zawhpihna hi Jericho. Hih teng citciat pen hong paipih mete, hong tawn inah tua khawl zel, tua khawl zel, a mun thuma khawl hih teng inah thu hong phawksak hi ci mete. Hin i sung munah kamsang hon khat mah hi leuleu ve, kamsang tun pen Elisha maw, Elisha zong kamsang hon khat mah a na hihna. Hin a neu gukna Jordan, Jordan leuleu ah bang thu hong piang hiam cihleh dena lui gal a kan dingte a thu theihsa. Hih Jordan sungah, lui sungah bang thu hong piang hiam cih leh, Joshua in ah, mete hih minam 12 a makaite kiang suang tum la unla, suang tum la unla, Pasian in ah Egypt panin ah ei Israel mite Kanaan gam hong lutpihna phawk tawntung nading mete suang tum 12 hih galah, Jordan galah ciang un cih thei ve. Tua mah bangah bang om lai hiam cih, tua Jordan gal bek hi lo, Jordan lui sung ngiatah suang tum 12 mah koih un. Hih in ah, hih gualzawhna mete nuntakna den a kipat thakna, tua in ah bang omsak hiam cih leh, tu dong tua memory mete, ciaptehna ci lo ding maw, tua pen om. Nuntakna a kimu thei lo, Pasian in ah nuntakna thak Israel mite a piakna, thakhat thu a, taksa thu a a kimu thei om mah banga kha thu a a kimu thei lo, lui sunga a kisel a suang tum 12te maw, tuate in ah, tua pen kha mit tawh i et takteh hih suang tum pen a tung a i kimuh, i muh theih panna mete, i nuntakna bangci kha thu nungta khin, ahi zong taksa nungta lai. I taksa nuntakna pen bang lui gala a kikoih suang tum 12te bang hi in ah, tua leh i nuntak taktakna mete a kimu thei nai lo, ahi zong a nungta i sunga om Jordan lui sunga suang tum 12te mah tawh bang kha mit tawh i et tak ciangin, aw, hih pa hih nu a nungta hi ve cih mete tua i hihna hong phawksak hi cih a gen nuam hang. Next slide pai lai ni maw? Zo dektak ziau ang ei. Hih sungah vangliatna a zah nih. Vangliatna a zah nih pen koi banga, vantungah ka lento nong muh leh, mete, nong muh leh, bangci vangliatna a zah nih ngah ding hi mawk ahi ve. Hih in mu takpi. Dena i genna kumpite masa bang a nunung lam tengah mete, Elijah pen prophet pi ei ve, a langphial mah kumpite masa Elijah i, Ahab tawh mawte, amah le Ahab kumpipa tawh, Jezebel tawh a buaina, na lamdang a bawlna. Elijah, tua le Elisha in ah a sang takpi hiam? Kha thupha a na sanna mete, Elisha in ah Elijah i na lamdang bawl zah nih sinsen bawl hi ci ahi ve. Bangzah tak i thei diam maw tua in? Hih in Lai Siangtho, tua hih Lai Siangtho siamte in ah a na muh ziau, a sim ziau kibang kei in ah, Elijah in ah na lamdang a lian giat bawl hi ci. Elisha in ah na lamdang a lian 16 bawl hi ci. In pawlkhatte in ah Elisha in ah na lamdang a 16 bawl in ah, Elisha in ah na lamdang 32 bawl hi ci. Hih in, hih pen Jordan gun pana a nget ci ni ei maw, vantungah a kahto khit teh, a kilehkik teh, Elijah i na lamdang bawl tawpna pen Jordan gun den ah a puan lom, a puan zial in ah Jordan gun a satna ei maw, tui a kikhensakna. Elisha a kilehkik teh a na lamdang sem masak pen, kha thupha ngah pen tua Jordan gun a puan tawh sat in ah kikhensak kik pah ei ve. Tua ciang den ah kamsang honkhat i cih Elisha te in ah, ma pan ah kha thu, Pasian vangliatna nei ve ci mawtaw, zui luailuai pah uh ei ve. In, Elijah bang a mangsa maw, amah a mangsa in, na pa pen a mang hi in ci ei, mualdawn ah Pasian in a sel hi in ci ei ci hi in, sel, Pasian in a sel hi lo hi, amah pen a lato hi ci gengen a um lo, mate um lo. Ni thum sung bang mual tungah Elijah zong in a muh lo takte maw, a muh lo takte, Elisha kiangah ciah kik maw. Hi in na lamdang a na bawlna. Hi in a na lamdang bawlnate zong en leng den a, Elisha in ah kileh kik a bawl ngekngek ahi ve. A masa ah den a Jericho ah hong bawl ahi na. Ei i zak mun deuh Jericho pan a Bethel a paina ah, ei talkolpa, talkolpa cih takte bang ci a? Tua naupang teng maw, naupang teng, vompi nin maw, nin balzan cih tuate pawl in tua ma khawng zong a honpi khat maw, ya, tui om lo, a tui dawn ding uh om lo ci ahi zong maw, tui dawn ding om lo, gual a zu lo, leikeuna ah tui phul mete, tui phul cih khawng. Tua khit takte a tui dawn uh cidam lo, Jericho khuate cidam lo ahih cianga tua sung munah a ci le banga, aw khat sungah va koih ci mai ne, tua lui sungah maw, tua tui sungah a va kiat thu a piak takte a tui uh dam cih khawng maw. Tuate Topa Jesu dan mah banga mete anlum 20 tawh mi 100 val an na vakna cih khawng maw, tampi tak Elisha i thupha ngahna maw, a za nih double portion, a tua ngahna pen a tangtunna kimu thei. A tawpna en ni maw, a tawpna sau dektak ta ina. A tawpna, tua ciangin amaute a pai kawmin a kio laitakun meileng khat le meisakolte in amaute nih a khen hi ci hi. Hih pen vankahna mete, vankahtohna, resurrection, nuntakna a piante, rapture ahi zong maw, tua rapture ahi zong a gen. Elijah a lento mah banga denna a khuapi sunga a nawk teng mete, khat khit khat a nawk teng, tua khit takte bang ci, vantunga i kahtoh nading ei Khristiante, a Pasian thumte, Elijah len bangin a lengto ding maw, tua Thessalonika masa lian 4na sungah tua kimu thei. Tuate dena hih Jordan gun dena Israel mite bek hi loin, Jordan gun i Israel mite om lohna i a pualam maw, a nisuahna lamah Elijah a pai hi ci ei ve, tua lui a gal a kante. Hih in bang gen, tua mun pana Pasian in a lato mete, a laktohna munah hih in pen Israel mite tung bek ahi nawn lo in ah, Israel mi ahi nawn lo Gentile mite adingin a maw, gupna hong kipatna, om theihna, vantungah i kahtoh theih nading lampi maw, tua limzil a, Israel gam lam hi lo in ah, tua a gam pualam mete, tua a na gen to, a mun a mun in ah thu nei toto sak hi ci. Hi in ah, tua teng ci ni in ah, i genna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen.